Hello, somajjo somari lok, bap-bei ma-bon lok. Aja gorong bekkune gom ago, muiyo gom agong. Te ecche mor topic olode ami Buddho murtigun hitte salam guri. Te video arambo guribar agedi mui tomaidu se digol hujuli, judi mo channel-lo ekhono porjonto tumi subscribe no gorode oi, guri no thagode oi, doye guri more ekka ejal do, more ekkana sombol do, mo channel-lo subscribe guri do ebong toma somajje loi share guri do, jate tarayo subscribe guri paron ebong mo video tara nitto mujum sei paron. Jai hok, arambo gorong ikkunu mo topic-ko, Buddho murti ami hitte salam guri. Iyen amar onekkor bhul dharona thai ba no buji. No bujonar karone amar sondego thai. Jara Buddhist noi, tararo ei sondegon thai. Tara oneke amare rojonayo goron. Hi hon? Ei manuchchune tara murtibo hitte salam goron? Gajo murti, pidolo murti, madi loi baneye murti, ibe hitte salam goron tara? Murti mane do hissu noi, hitte salam goron? Se murtibo hi di paribo? Ba ami tare je phol, mul ba haddo di, ta hi hei paribo nai? Se murtibo hei paribo nai? Hai nai, a hitte don? Enok gurinei oneke monor moddhe sondego jage, ba senok guri tara pijoro goron. Toi ami jara Buddhist, ami do oneke hobor pei, Buddhist oi taleyo amiyo bekkune je hobor no pei. Bana sunye hodale dunye biri diye ami. Oi de noi? Mane, baba hoye, mama hoye, baba bhante gi hon, salam guribatte, salam guri ami. Te annaj guri hono ekkan no bujje gurinei, hobor no peye gurinei, juni ami jiyaman guri, senore blind faith hoi, mane ondho bichchej, Bangladi ondho bichchej. Te Changma dadi hi hobong sen, sunye hodale dunye berana ai. Mane, annaj bananei guri ham gorana ai de. Toi, jai hok, mui jen hobor pang, jittur hobor pang, mui tomare bujei dibatte chesta gorim ei video bot. Te, Buddho murtigun ami salam guri di, orthogan olode ami Buddhore kritoggota, jenore Ingrejidi gratitude hoi, gratitude jani di ai, upokar share guri di ai. Jemon dhori lo, amare juni hono ekko manje upokar gorede oi, jemon dhori lo tui osuk guri agoj, osuk guri thele malen amare hono jone juni daru degede oi, se darugan henei ami juni gom oide oi, ba se darugan bebohar gurinei ami juni gom oide oi, ami siyenore, sibere kritoggota share guri. Jemon for example, amar Changmanore ekkan puroni ekkan ridi sudom elo. Hi? Hono ekko manuj te juni dangor osuk oide oi, sekkene do hospital doctor no elak, sekkene boiddo loi sikitse goron, oja boiddo loi. Ta hono ekko boiddoye se pirillebore, agar pirillebore juni sikitse gurinei gom gorede oi, se manuccho gom oi oi, bek iye oi oi, hoyek din pore ami hi guri, baddo sara loi. Mane ekko hana di sokkene. Boiddobo dagine, boiddobore hoye ubohar dibong. Tele balen tenga boji, rada huro sokkene ai. Te dogan ole ekkan dudi enokko hini dinedi, manuccho se boiddottun ashirbad loi. Baddo sara hoide ai Changma hodai. Ekkunu do sen prai hom dega jai. Adi puroni amolot elo, ama aju, baba dagi amolot. Amiyo ekka ekku lak peye. Baddo sora. Te hittey se manuccho te more ekkan upokar gocche de. Dangor osugottun mukti gocche, mui te no do, mui murilungun. Iyen iye gurinei ami tare gratitude, kritoggota share guri di ai. Thik todrup bhabe Gautam Samma Sambuddho te ekko ama dokken manuj elo. Te hono debeda noi. Te hono Brahmayo noi. Gecche gecche manuj, ama dokken manuj. Rajar puo elo. Te Siddhartho ta nangan. Te se rajar puobo Siddhartho te mok puloi gritti no gurinei, rajar buk, rajbuk no gurinei, te dugottun muktir pottan togeye. Manuchun to hengori dugottun mukti obak, poranbolaun hengori dugottun mukti obak. Ei je jormo ole je muri pai, osuk oi pai, iyenittun hono jone bajibar nei. Te iyenittun sobai permanently mukti age na nei, ei pottan te togeyede. Te senotte te onek guru taguro idu jeye, onek guru tagurottun dhyan bidde sikke, sej porjonto sinittun sontusto no onei, te gai gai jaro bidire dhyan gocchegoi. Dhyan gotte gotte te dhyanor iyet, mane maddhome te je gyanan peye, se gyanor nang ole Samma Sambodhi ba Samma Sambuddho, Samma Sambuddho oye goi de ai. Te siyen te hengori peye? Vipassana gurinei guri. Te jokkene te se gyanan peye goi te dekkede, o, iyen gurinei do, endokken gurile, endokken gurinei mui endokken oyong. Te iyen juni mui aro manujore sigenge oi, endokke guri aro mo dokken guri onek manuj upogar obak. Iyen te hobor penei, te siyen te je biddegan peye, te siyen gai gai buk no gurinei, te jedokkon te baji roye sedokkon porjonto hono mon iyette aja no rageye gurinei. Te mane selfish babe, tar hono selfless, tar te selfish no elo tar. Bile mui ei biddegan sigenei bile mor birat gom nang obo, more bile okkore salam guribek, more pujibek, more bile pujo guribek, endokke tar hono aja no elo. Tar ekkan uddeccho elo hi, manuchun mukto odak. Te tahole eto te iye onusare iye, eto te manobor proti, porambolar proti eto moitri, koruna, mudita sittole te je biddegan sigeye. Te se biddegan sigenei onek manuj Debo Brahma duottun mukto oi jeyondoi. Ekkunuyo, ekhono porjonto se biddegan iye, siginei, obbej gurinei, vipassana gurinei, ekhono onek manuj sugi odon, duottun mukti odon. Te tahole ei je tar ekkan dangor upokar, ei upokaran ami share gurinei, ei biddegan hono jone sigei no paron, ekmatro te sigei pacche. Senotte ami tare ei gunan share gurinei guri ami tare je hono ekkan metal loi, cement oi ok, ba gajor gaj oi ok, ba madi loi ok, ba pidol loi ok, ba sona rubo loi ok, murti banei banei ami tare salam guri, gratitude janei di ai. Ekmatro siyen. Ta siyottun amar hi obo? Sroddhagan utpotti oi. Sroddha, Bhogoban Buddho sroddhagan emon ekkan upoma di, at. Attan no thole male ami hono hissu duri no pari. Ama mujunge juni tenga poije sona rubo osto olongkar thoi doni di oi, amattun juni at no thai di oi, ami hono din sini loi no paribong, duri no paribong. Thik todrup bhabe je manujottun kritoggota jinissan no thai ba sroddha jinissan no thai, te hono din gom jinissan sigi no pare. Te tahole ei khetre ami Bhogoban Buddhor proti kritoggota ebong sroddha iye onei oi ami tare salam guri. Ami juni tare ei uddecche salam guri di oi, mui juni tare salam goronge oi, pujo goronge oi, batti donge oi, phul donge oi, Buddho more ashirbad guribo, mui sugi om, dhon sompotti hami parim, blind faith. Sen honodin no hoccho, Buddho honodin sen no hoi. Ami hintu besibage senokken guri. Iyen birat amar bhul dharona. Buddho murtibo pujinei ami honodin dhon sompotti lab guri no paribong, sorgot do jei no paribong, nirbanot jei no paribong, jedokkon porjonto ami tar upodes no pani. Tar upodes, Ponchosil ami juni no pali di oi, tar upodes ami juni vipassana no sigi di oi, vipassana no guri di oi, ami honodin dugottun mukti no paribong. Te tahole ami honodin se phollo no hebong. Te tahole aro ekkan hoda hi, ami Buddho murtigun gorot ragebar dore, ba Buddho photogun gorot ragebar dore, ami mone guri de, dimmane batti de pore, dimmane phul de pore, dimmane pani bodol de pore, dimmane salam gora pore. Senotte ami olak grihi manuj, dimmane guri no ole amar pap obo, amar omongol obo, ba gom noi obo, endokke mone guri. Sen honodin noi. Tumi tomar juni goran dole gurinei, iye gurinei ekkan gom jagat dole gurinei tumi Buddho photo ba Buddho murti thode oi, tahole se Buddho murtibo, Buddho photobo denedi tomar, tumi tomar gorot je jibe thebo sibe tomar monot juni sroddha utpotti odi oi, bile iye, mo gorot Buddho murti agon, mo gorot Buddho photo age, mui Buddho iye, Ponchosil, Ponchosillo mor rokkona bekkun gora puribo, ba Ponchosil pala puribo, Ponchosil bongo gotte mottun sen mone udibo. O, mo gorot Buddho murti agon. Abar bile hono karone bile Buddho murtigun iye gorottun toi Ponchosil rongon golle bile Buddho bile obhisap dibo, sen dokke noi. Tui Buddho murti rak no rak sen hono proshno no ejer. Ba, iye Ponchosil longon gocchoj, tor sen bojong kormo sompadon obo. Buddho murti rageleyo obo, no rageleyo obo. Tahole dorine Buddho murti gorot no raganagan siyan olode siyan blind faith. Buddho murti ragele bile mor bile dhon sompotti lab obo, mui mor bile ei obo, sei obo, siyan blind faith. Tahole Buddho murti tumi jodi sroddha loi, kritoggota serune Buddho murti gorot ragode oi, tumi batti de no de, tor sen lab obo, gom obo. Te tahole aja gorong buji parila, Buddho murti ami hitte puji, hitte salam guri, ebong Buddho murti gorot rage pare na no pare, iyan hoito tumi dole guri hobor pela. Aja gorong video gom lagilo, gom lagile mane like, comment guri do. Comment gurinei aro jani, tumi pijedi pariba, aro hindokke video banele tomattun gom lagibo. Te arambo do hoyong, aro sajediyo hongor, doye gurinei mo channel ekka subscribe guri do, aro toma somajje loi share guri do. Bekkune gom thakko, aro poredi dega obong, ekko onno video loi. Bye bye.